En algunos poemas de mi primer libro, Dibujo de la muerte, que se publica en 1967, poemas como Ávila, Castilla o Capricho en Aranjuez, entre otros, me pregunté unas veces en superficie y otras entre líneas si el lenguaje y la belleza pueden bastar como mundo alternativo a quien no se encuentra a gusto en el mundo real y se autoexilia de él. Eso es algo que aparece con mayor densidad y de forma más explícita en mi segundo libro de 1971, titulado El sueño de Escipión, y que la crítica ha bautizado con el nombre de metapoesía. Metapoesía quiere decir poesía de segundo grado o poesía que reflexiona sobre sí misma y que por lo tanto se tiene a sí misma como asunto, no como asunto exclusivo, sino como uno de los muchos asuntos de los que puede tratar. La metapoesía es, cuando es auténtica, naturalmente, una reflexión emocional y personal sobre las implicaciones de la escritura. Porque si un poema surge de la necesidad de autoconocimiento ante las interrogaciones que el mundo real y la propia biografía plantean y ante los conflictos del yo situado en ese mundo problemático, y gracias al poema se define y se resuelve ese conflicto, entonces yo diría que la metapoesía sale al paso de cuestiones existenciales básicas para quien no tenga el pensamiento disociado de las emociones, es decir, para aquel que tenga lo que en mi opinión es la facultad mejor para la creación de poesía, que es lo que se llama la inteligencia emocional. Son las cuestiones metapoéticas, y desde luego lo han sido para mí, cuestiones cargadas siempre de relevancia emocional. ¿Por qué la reconstrucción del yo se tiene que formular en forma de lenguaje? ¿En qué medida nos leemos en lo que hemos escrito y en qué medida los otros nos leen y nos definen por lo que hemos escrito? ¿Cómo produce la experiencia el lenguaje y cómo el lenguaje condiciona la experiencia y viceversa? La metapoesía en mí no surgió como una cuestión meramente intelectual, sino como resultado de un fracaso emocional. Realmente fue un fracaso con una mujer, un fracaso temprano, el que me llevó a poner sobre la mesa todas estas cuestiones y a escribirlas. Y sigo creyendo que de ellas procede la mejor clase de poesía, porque el amor es el máximo cuestionador de la propia identidad y por lo tanto la principal de las hormonas poéticas. He escrito metapoesía muchas veces a lo largo de mis libros y lo sigo haciendo. Y voy a seleccionar de mi libro de 1990, titulado Divisibilidad indefinida, un poema que se titula Música para fuegos de artificio y que combina el culturalismo del que antes hablábamos con la metapoesía. Porque el título es obviamente el de una conocida obra de Händel, los fuegos de artificio del poema son las palabras y el poema dice lo siguiente. Hace muy pocos años yo decía palabras refulgentes como piedras preciosas y veía rodar, como un milagro abombado y azul, la gota tenue por el cabello rubio hacia la espalda. No eran palabras frágiles, prendidas al azar de un evadido vuelo prescindible, sino plenas y grávidas victorias en las que ver el mundo y obtenerlo. La emoción de enunciar un orden justo cedía realidad al sonido y al tacto, y quedaba en los labios la certeza de conocer en el sabor y el nombre. Pero la certidumbre de una mirada limpia es una ingenuidad no perdurable, y el viento arrastra en ráfagas de crespones y agujas el vicio de creer envuelto en polvo. Y si tras de la luz esplendorosa que pone en pie la vida en un haz de palmeras, el miedo de dormir cierra los cálices, susurrando promesas de una luz sucesiva, el fulgor de la fe lento se orienta al imán de la noche permanente, en la que tacto, imagen y sonido flotan en la quietud de lo sinónimo, sin temor de mortales travesías ni los dones que otorga la torpeza, sino un fugaz vislumbre de medusas, inconsistentes ecos reiterados en un reino de paz y de pericia, apagado jardín de la memoria, donde inertes se pudren sumergidos los oropeles del conocimiento,
y como resquebraja la alta torre la solidez de su asentado peso, de tan rotundo, poderoso y grave se quiebra y pulveriza el albedrío. Así, para las aves y la plácida y repetible pulcritud del junco, hay cada día olvido inaugural en la renovación de la mañana. Quien hace oficio de nombrar el mundo, forja al fin un fervor erosionado en la noche total definitiva.